Exaltons l'Éternel, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Recommandons notre sort à l'Éternel. Mettons en lui notre confiance et il agira en notre faveur. Confions-nous en tout temps en notre Dieu. C'est lui qui fait paraître notre justice comme la lumière et notre droit comme le soleil à son midi. Ses ennemis s'évanouissent en fumée. Si nous tombons, nous ne sommes pas terrassés, car il nous prend par la main et il nous relève. L'Éternel donne une postérité pour l'homme de paix. Le salut des justes vient de lui. Il est notre protecteur au temps de la détresse. Il nous protège de la folie. Il vient en hâte à notre secours. Invoquons notre Dieu sans nous lasser. Tout homme debout n'est qu'un souffle devant lui. Il nous délivre de toutes nos transgressions. Il agit en notre faveur. Il châtie l'homme en le punissant de son iniquité. Il n'est pas insensible, il n'est pas indifférent à nos larmes, à nos cris, à nos soupirs. Mettons notre espérance en Dieu. L'Éternel s'incline vers nous. Il nous retire de la face de la destruction et de la boue du péché. Notre Dieu dresse nos pieds sur le roc. Il affermit nos pas, il met dans nos bouches des cantiques. Nous sommes heureux car nous plaçons notre confiance en lui. Ne tournons pas nos pas vers les hautains et les menteurs, mais que nos regards soient toujours fixés sur l'Éternel, notre Rédempteur, car notre Dieu est notre Père. Il est la source de notre repos. Il est la source de notre salut. Il est la source de notre vie, de notre espérance. Il a multiplié ses merveilles et ses desseins en notre faveur. Nul n'est comparable à lui. Publions et proclamons que l'Éternel est le Dieu véritable et qu'il n'y en a pas d'autre à part lui. Faisons sa volonté et que sa loi soit toujours au fond de nos cœurs. Ne fermons pas nos lèvres devant lui, mais annonçons au monde sa justice. Exaltons-le, magnifions-le, adorons-le. Ne retenons pas dans nos cœurs la justice de l'Éternel, mais publions sa vérité et son salut. Ne cachons pas sa bonté et sa fidélité dans la grande assemblée, car il ne nous refuse pas ses compassions. Sa bonté et sa fidélité nous garderont toujours. Le Seigneur Dieu est notre aide et notre libérateur. Il est notre bienfaiteur. Que ceux qui aiment le salut de l'Éternel disent sans cesse, exalté soit notre Dieu. C'est lui qui garde nos vies et la conserve. Il ne nous livre pas au bon plaisir de nos ennemis. Il nous soutient, il nous soulage dans toutes nos maladies. Il guérit nos âmes. Il sait lorsque nos ennemis chuchotent contre nous. Il nous rétablit dans toutes nos voies. Il soutient ceux qui sont intègres. La gloire, la puissance, le règne, l'adoration sont à l'Éternel d'éternité en éternité. Soupirons toujours à lui. Ayons toujours soif du Dieu vivant. Ne laissons pas nos âmes être abattues au-dedans de nous. Il nous défend contre les hommes de fraude et d'iniquité. Il défend notre cause. Il nous rend justice et il nous protège. Sa lumière est notre guide et notre conducteur. Dieu est notre roi. Avec lui, nous renversons nos ennemis. Avec son nom, nous écrasons nos adversaires. Et il confond ceux qui nous haïssent. Glorifions-nous en lui chaque jour et célébrons à jamais son nom. L'Éternel connaît les secrets de nos cœurs. Il nous délivre à cause de sa bonté et de sa miséricorde, à cause de ses compassions qui ne s'épuisent jamais. Il est le roi des rois, il est le Seigneur des seigneurs. Il est notre refuge et notre force. Il est pour nous un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pour cela que nous sommes sans crainte. Quand la terre est bouleversée, notre Dieu est redoutable. Il est fort et puissant. Son nom, c'est l'Éternel des armées, le Dieu de Jacob, le Dieu d'Israël. Il est avec nous, il marche avec nous. Il est pour nous une haute retraite. Battons des mains pour lui, poussons des cris de joie vers notre Dieu. Car il est le Très-Haut, il est redoutable, il est un grand roi sur toute la terre. Et il monte au milieu des cris de triomphe. Les boucliers de la terre sont à lui, et il est souverainement élevé. Et il paraît dans toute sa splendeur, assis sur les chérubins. L'Éternel est grand. Que l'objet de nos louanges soit pour lui. La louange de notre Dieu retentit jusqu'aux extrémités de la terre, et sa droite est pleine de justice. Dieu est notre guide éternellement et à jamais. Peuple de Dieu, soyons sans crainte au jour du malheur. N'ayons pas peur de l'iniquité de nos adversaires qui nous enveloppent, car celui qui est en nous et pour nous est plus fort et plus puissant que celui qui est au dehors. Dieu domine sur toutes les nations et sur toute la terre, du lever du soleil jusqu'à son couchant. Car celui qui offre des actions de grâce à Dieu le glorifie. Et celui qui veille sur sa voie, Dieu le fera voir son salut. Dieu a pitié de nous. Il exerce sa miséricorde et sa bonté envers nous. Il efface nos transgressions
Il nous lave complètement de nos iniquités. Il nous purifie de nos péchés. Dieu aime que la vérité soit au fond de nos cœurs. Il est capable de faire pénétrer sa sagesse au-dedans de nous. Il est seul capable de créer en nous un cœur pur. Il est capable de renouveler en nous un esprit bien disposé. Offrons des sacrifices à Dieu et des actions de grâce. Dieu ne nous rejette pas loin de sa face. Il nous donne son Saint-Esprit. Il nous rend la joie par son salut. Il nous soutient par un esprit de bonne volonté. L'Éternel enseigne ses voies aux pécheurs, et les pécheurs reviendront à lui. Il répand sa grâce et ses bienfaits en nous. Un esprit bien disposé et un esprit brisé c'est un sacrifice que Dieu trouve agréable. Sa bonté subsiste à toujours. Dans la maison de Dieu, soyons comme un olivier verdoyant. Confions-nous en sa bonté éternellement et à jamais. Dieu nous sauve par son nom. Il nous rend justice par sa puissance. Il est notre secours, il est le soutien de notre âme. Et il fait retomber le mal sur nos adversaires. Et il les réduit au silence dans sa fidélité. Réjouissons-nous en lui, car il prête l'oreille à nos prières et il ne se dérobe pas à nos supplications. Il écoute et il nous répond. Il nous délivre de nos détresses. Il nous délivre de la crainte et de l'épouvante qui nous assaille. Il est assis sur son trône de toute éternité. Remettons notre sort à l'Éternel et il nous soutiendra. Il ne permet pas que le juste chancelle. Dieu nous protège contre nos adversaires qui nous harcèlent, contre la maladie, contre la peur, contre l'oppression, contre le rejet. Dans la crainte, confions-nous en lui. Réjouissons-nous en lui. Glorifions-nous en lui. En sa parole, l'Éternel compte les pas de nos vies. Lorsque nous crions à Dieu, nos ennemis reculent, car nous savons que Dieu est pour nous. Il garantit nos pieds de la chute afin que nous marchions devant lui à la lumière des vivants. Nos âmes se réfugient en lui, et du haut des cieux, il nous envoie son salut. Dans les combats, il vient au-devant de nous. Chantons la force de l'Éternel. Il est le réparateur des brèches. À ceux qui le craignent, il nous donne une bannière à cause de sa justice. Notre salut et notre gloire reposent sur Dieu. Le rocher de notre force et notre refuge sont en lui. Confions-nous en lui en tout temps. Répandons nos cœurs en sa présence. Dieu rend à chacun selon ses œuvres. Que nos âmes se désaltèrent en lui, que nos corps soupirent après lui. Élevons nos mains vers notre Dieu. Bénissons-le toute notre vie. Que nos âmes soient toujours attachées au Seigneur. Car Dieu lance ses traits contre les méchants et il les frappe. Fortifions-nous dans l'amour et dans la paix, et non dans la méchanceté. C'est Dieu qui nous choisit et nous admet dans sa présence pour que nous habitions dans ses parvis. Il est le Dieu des prodiges et des miracles. Dieu est saint de puissance. Il apaise les tempêtes dans nos vies. Il comble la terre de ses richesses et de son abondance. Il couronne l'année de ses biens. Ses œuvres sont redoutables, sa grandeur est insondable, sa sagesse est infinie. Ses yeux observent les nations. Il conserve la vie à notre âme. Bénissons notre Dieu, faisons retentir sa louange. Il nous éprouve et il a compassion de nous. Que nos cœurs ne conçoivent pas l'iniquité, car Dieu ne rejette pas nos prières, et il ne nous retire pas sa bonté. Il nous bénit. Lorsque Dieu se lève, nos adversaires fuient devant sa face. Les justes triomphent devant lui. Réjouissons-nous devant l'Éternel. Il est le défenseur des orphelins et des veuves. Il donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Il délivre les captifs. Quand on nous accable, il nous délivre. Il est le Dieu des délivrances. Et lui seul peut nous garantir de la mort. Il brise la tête de ceux qui vivent dans le péché. Il ordonne que nous soyons puissants et affermis. De son saint temple, il règne sur nous. Sa voix est puissante. Il est majestueux. Il est glorieux. Et il nous donne la force et la puissance. Dieu nous sauve des eaux qui menacent notre vie. Il connaît nos folies et nos fautes. Et nos fautes ne sont pas cachées devant lui. Élevons le nom de notre Dieu car sa bonté est immense. Dans ses grandes compassions, il tourne vers nous ses regards. Il connaît nos opprobres. Il connaît nos hontes, nos ignominies. Et tous nos adversaires sont devant lui. Il est notre consolateur. Il répand sa colère sur les méchants et sa fureur les atteigne. Le secours de Dieu nous relève. Il écoute les pauvres. Il ne méprise pas les captifs. Que les cieux, la terre et tout ce qui s'y meut louent et célèbrent l'Éternel. Dieu se hâte de nous secourir. Il agit en notre faveur. Il est pour nous un puissant refuge, un rocher, un asile.
Que nos bouches, chaque jour, glorifient notre Dieu et publient sa justice et son salut. Personne n'est semblable ni incomparable à lui. Il nous redonne la vie et il nous fait remonter des abîmes. Il relève notre grandeur et il nous console. Il rend honteux et confus ceux qui cherchent notre perte et il tourne sa main contre les méchants. Il délivre le pauvre qui crie et le malheureux qui n'a pas d'aide. Il a pitié du misérable et de l'indigent. Il nous affranchit de l'oppression et de la violence, et notre sang a du prix à ses yeux. Son nom est glorieux et magnifique sur toute la terre. Il est le rocher de notre cœur. Ceux qui s'éloignent de lui périssent, et il réduit au silence ceux qui lui sont infidèles. Plaçons toujours notre refuge dans le Seigneur. Il est puissant. Il a fendu la mer. Il a créé la lumière et le soleil. Il a fixé les limites de la terre. L'élévation vient de Dieu. Il abaisse l'un et il élève l'autre. Puissant Seigneur, roi majestueux, redoutable pour détruire les œuvres du diable. Ses voies sont saintes. Quel Dieu est grand comme Dieu. Il a manifesté parmi les peuples sa puissance. Par son bras, il a délivré son peuple. Il fait trembler les eaux. Peuple de Dieu, écoutons les instructions de l'Éternel, car il ouvre sa bouche par des sentences. Il publie la sagesse des temps anciens. Il a établi un témoignage en Jacob. Il a mis une loi en Israël. Ayons toujours un cœur ferme envers notre Dieu, car il retient souvent sa colère et il ne se livre pas à toute sa fureur. Dieu aime les cœurs intègres. Dieu nous secourt pour la gloire de son nom. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Ne suivons pas nos propres conseils, mais écoutons et obéissons à l'Éternel et marchons dans ses voies. Lui seul peut nous rassasier du miel du rocher. Dieu dit que nous sommes des dieux, car nous sommes ses fils, ses enfants, et qu'il est notre Père. Que nos cœurs soupirent et languissent après les parvis de l'Éternel. Que nos cœurs et nos chairs poussent des cris de joie vers le Dieu vivant. Notre roi et notre Dieu, c'est l'Éternel. Ceux qui placent en lui leur appui sont heureux, et il met dans nos cœurs des chemins tout tracés. Mieux vaut un jour dans ses parvis que 1000 ailleurs. Notre Dieu est un soleil de justice. Il donne sa grâce et sa gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Il n'aime pas ceux qui habitent sous les tentes de la méchanceté. Et son salut est près de ceux qui le craignent. Il réjouit notre âme, il est bon et il est plein d'amour pour ceux qui l'invoquent. Nul n'est comme lui parmi les dieux, et rien ne ressemble à ses œuvres. Il, il nous enseigne ses voies. Il nous fait marcher dans sa fidélité. Il dispose nos cœurs à la crainte de son nom. Louons-le de tout notre cœur. Glorifions son nom à perpétuité, car sa bonté est grande envers nous. Il délivre nos âmes du séjour des morts. Notre Dieu est un miséricordieux et compatissant. Il est lent à la colère et riche en bonté, et riche en fidélité. Il opère des signes en notre faveur. Toutes nos sources sont en lui. Chantons toujours les bontés de l'Éternel. Sa bonté a des fondements éternels. Sa fidélité est établie dans les cieux. Personne dans le ciel peut se comparer à lui. Personne n'est semblable à lui parmi les fils de Dieu. Comme les cieux, célébrons les merveilles de notre Dieu. Il dompte l'orgueil des méchants. Son bras est puissant. Sa main est forte. Sa droite est élevée. La justice et l'équité sont la base de son trône. La bonté et la fidélité sont devant sa face. Marchons à la clarté de sa face. Le Saint d'Israël est notre roi, le témoin fidèle. L'Éternel ne nous retire pas sa bonté. Il ne trahit pas sa fidélité. Il ne viole pas son alliance. Il ne change pas ce qui est sorti de ses lèvres. Il est pour nous un refuge de génération en génération. Il est Dieu d'éternité en éternité. 1000 ans sont à ses yeux comme un jour. Il nous rassasie chaque matin de sa bonté. Il met dans nos cœurs sa sagesse. Sa grâce est pour nous. Sa grâce est sur nous. Il a fermé l'ouvrage de nos mains. Demeurons toujours sous l'abri du Très-Haut. Reposons-nous en lui. C'est lui qui nous délivre du filet de l'oiseleur. C'est lui qui nous délivre de la peste et de ses ravages. Il nous couvre de ses plumes. Il nous donne ses ailes pour refuge. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Avec lui, on ne craint ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Avec lui, on ne craint ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Il nous fait voir la rétribution des méchants. Faisons du Très-Haut notre retraite, et aucun malheur ne nous arrivera, et aucun fléau n'approchera de nos tentes. Il ordonne à ses anges de nous garder dans toutes nos voies.
Il nous protège car il connaît notre nom, et dans la détresse, il est avec nous. C'est une grâce, c'est un privilège que de louer notre Seigneur. Ses pensées sont profondes. Dieu est Dieu à perpétuité. Il nous donne la force du buffle. Il nous arrose avec une huile fraîche. Dieu fait croître les justes comme des palmiers. Il les élève comme le cèdre du Liban. En lui, il n'y a pas d'iniquité. Il règne éternellement. Il est revêtu de majesté et d'éclat. Il est revêtu de magnificence et de force. C'est à cause de lui que le monde est ferme et ne chancelle pas. Son trône est établi dès les temps anciens. Il existe de toute éternité. La création le loue. Il est puissant dans les lieux célestes. Ses témoignages sont entièrement vrais. Sa sainteté convient à sa maison pour l'éternité. Il ne délaisse pas son peuple. Il n'abandonne pas son héritage. Son jugement est conforme à sa justice. Allons au-devant de notre Dieu avec des louanges, poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Faisons retentir des cantiques en son honneur, car il tient l'univers dans le creux de sa main. Prosternons-nous et humilions-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel notre Créateur. Nous sommes son peuple et il est notre bon berger. Sa main nous conduit. N'endurcissons pas nos cœurs, n'égarons pas nos cœurs. Fixons toujours nos regards sur l'Éternel, notre Sauveur. Tous les jours, rendons-lui gloire et honneur, car il est grand et très digne de louange. Il est redoutable par-dessus tous les dieux, car tous les dieux des peuples sont des idoles. La splendeur et la magnificence sont devant sa face. La gloire et la majesté sont dans son sanctuaire. Dites parmi les nations que l'Éternel règne, et il juge les peuples avec droiture. La création, les cieux, la terre, la mer, les arbres, tous poussent des cris de joie devant lui. Il exerce la justice et l'équité, qui sont la base de son trône. Le feu marche devant lui et embrase ses adversaires. Sur toute la terre, il est souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Nous qui aimons l'Éternel, haïssons le mal. Sa lumière est semée pour le juste, et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Il a manifesté son salut, il a révélé sa justice aux yeux des nations. Toutes les extrémités de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Sa droite et son bras lui sont venus en aide. Poussons des cris de joie pour notre Dieu. Faisons éclater notre allégresse pour notre roi. Les fleuves battent des mains et les montagnes poussent des cris de joie devant lui. Célébrons son grand et redoutable nom. Célébrons sa force. Exaltons l'Éternel. Prosternons-nous devant son marchepied. Sur sa montagne sainte, car il est saint. Servons-le avec joie. Soyons dans l'allégresse en sa présence. C'est lui qui nous a fait, et nous lui appartenons. Sa bonté et sa fidélité durent de génération en génération. Entrons dans ses portes avec des louanges, entrons dans ses parvis avec des cantiques. Célébrons, exaltons, bénissons-le. Pour l'amour de notre Dieu, marchons dans l'intégrité de notre cœur. Ne mettons rien de mauvais devant nos yeux, ne, ne calomnions pas en secret. Marchons dans une voie intègre. Ne nous livrons pas à la fraude, au mensonge. L'Éternel règne à perpétuité, et sa mémoire dure de génération en génération. Il se montre dans sa gloire. Ses années durent éternellement. Il délivre ceux qui vont périr. Il a fondé la terre, et les cieux sont l'ouvrage de ses mains. Que notre âme bénisse l'Éternel, et que tout ce qui est en nous bénisse son saint nom. Et n'oublions aucun de ses bienfaits. Il guérit toutes nos maladies. Il nous couronne de bonté et de miséricorde. Il nous rassasie de bien. Dans notre vieillesse, il nous fait rajeunir comme l'aigle. Il fait justice et droit à tous les opprimés. Il ne conteste pas sans cesse. Il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés et il ne nous punit pas selon nos iniquités. Sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Il éloigne de nous nos transgressions. Il a compassion de nous. Il se souvient que nous sommes poussière. Obéissons à la voix de la parole de l'Éternel. Les anges, ses œuvres et ses armées le bénissent. L'Éternel est infiniment grand. Il est revêtu d'éclat et de magnificence. Il s'enveloppe de lumière, comme d'un manteau. Il étend les cieux comme un pavillon. Il prend les nuées pour son char. Il s'avance sur les ailes du vent. Il fait des vents ses messagers et des flammes de feu, ses serviteurs. Il a établi la terre sur ses fondements, et il a posé une limite que les eaux ne doivent plus franchir. Il fait germer l'herbe pour le bétail et les plantes pour les besoins de l'homme. Il a fait la lune, la terre, le soleil, les étoiles. Ses œuvres sont en grand nombre, et il les a toutes faites avec sagesse.
La terre est remplie de ses biens. Exaltons le Seigneur pour ses œuvres, pour toute la création. Les animaux aussi espèrent en lui. Tant que nous vivons, chantons pour l'Éternel. Tant que nous existons, célébrons-le. Que nos paroles lui soient agréables. Réjouissons-nous en lui. Chantons en son honneur. Faisons connaître ses hauts faits dans l'assemblée. Parlons de toutes ses merveilles. Glorifions-nous de son saint nom. Ayons recours à lui et à son appui. Cherchons continuellement sa face. N'oublions pas les miracles et les prodiges qu'il a accomplis. Ses jugements s'exercent sur toute la terre. Il se rappelle à toujours son alliance et ses promesses. Il sauva son peuple des Égyptiens. Mettons notre gloire à bénir, à exalter, à louer l'Éternel, et que tout le peuple dise Amen. L'Éternel nous a rachetés à un grand prix. Il satisfait l'âme altérée. Il comble de bien l'âme affamée. Il nous délivre des chaînes de la servitude et de l'angoisse. Nous qui avions pour demeure les ténèbres et l'ombre de la mort. Il nous emmène dans son royaume de lumière et il nous donne la vie en abondance. Il rompt les liens qui nous retenaient captifs. Il envoie sa parole et il nous guérit. C'est lui qui nous fait échapper de la fosse. Devant lui, les tempêtes se taisent. La méchanceté l'irrite et la bonté le réjouit. Soyons toujours attentifs aux bontés de Dieu. Car sa bonté s'élève au-dessus des cieux et sa fidélité jusqu'aux nues. Il s'élève sur les cieux et sa gloire est sur toute la terre. Le secours de l'homme n'est que vanité. C'est avec Dieu seul que nous pourrons faire des exploits. Le Dieu de nos louanges s'appelle Je suis de toute éternité. Le méchant est revêtu de malédiction. Le juste est revêtu de bénédiction. À cause de l'Éternel, nos adversaires sont revêtus d'ignominie et de honte. Ses œuvres sont grandes et recherchées. Son œuvre n'est que splendeur et magnificence, et sa justice subsiste à jamais. L'Éternel a laissé la mémoire de ses prodiges. Les œuvres de ses mains sont fidélité et justice. Toutes ses ordonnances sont véritables et affermies pour l'éternité. Son nom est saint et redoutable. La crainte de notre Dieu est le commencement de la sagesse. Sa gloire est incomparable. Trouvons toujours un grand plaisir à ses commandements. Peuple de Dieu, marchons toujours dans la droiture, car la lumière de l'Éternel se lève dans les ténèbres pour les hommes droits, pour ceux qui sont compatissants et miséricordieux. L'Éternel nous demande d'exercer la miséricorde, de régler nos actions d'après la justice, de ne pas craindre les mauvaises nouvelles et d'avoir un cœur ferme et confiant en lui. Le méchant s'irrite devant lui, il grince des dents, il se consume et ses désirs périssent. Bénissons le nom de l'Éternel dès maintenant et à jamais, du lever du soleil jusqu'à son couchant. Exaltons-le au-dessus de toutes les nations. Sa gloire est au-dessus des cieux et personne n'est semblable à lui. Il est incomparable. Il retient le pauvre de la poussière. Il relève l'indigent du fumier pour les faire asseoir avec les grands de son peuple. Il fait enfanter la stérile. Il redonne la vue aux aveugles. Il fait marcher les paralytiques. Il redonne vie aux ossements desséchés. Notre Dieu est bon. Il est fort et puissant. C'est l'Éternel des armées. Il change le roc en source d'eau. Donnons gloire à son nom, à cause de sa bonté et de sa fidélité. Craignons-le, et il nous multipliera ses faveurs, à nous et à nos enfants. Célébrons, louons l'Éternel pendant que nous sommes vivants. Invoquons-le toute notre vie et dans toutes les situations. Aimons-le car il nous a aimés le premier. Ne soyons plus en proie à la détresse et à la douleur. Sa paix nous sécurise. Il est plein de compassion envers nous. Il délivre nos yeux des larmes, nos pieds de la chute, et délivre notre cœur du chagrin. Rendons à l'Éternel tous ses bienfaits envers nous, en accomplissant ses vœux et en obéissant à sa parole. Mieux vaut chercher un refuge en Dieu que de se confier à l'homme. Entrons par la porte de l'Éternel, car c'est par elle qu'entrent les justes. C'est de l'Éternel qu'est venue la pierre qui est devenue la principale de l'angle. Soyons intègres dans nos voies. Marchons selon la loi de l'Éternel et gardons ses préceptes. Observons avec soin les ordonnances qu'il a prescrites pour nous. Louons-le dans la droiture de nos cœurs. Dirigeons-nous en nous appuyant sur sa parole. C'est le seul moyen de garder nos sentiers purs. Serrons sa parole dans nos cœurs. C'est lui qui nous enseigne ses statuts. Méditons ses ordonnances et faisons de ses délices nos statuts. N'oublions pas sa parole. Contemplons sa grâce. Sa parole nous relève, sa parole nous éloigne
de la voie du mensonge. Attachons-nous à ses préceptes, car c'est lui qui nous enseigne, qui nous conduit, qui nous dirige, d'après sa parole. Il nous donne de l'intelligence, il nous donne de la sagesse, il détourne nos yeux de la vue des choses vaines. Il est notre espérance. Sa loi est plus précieuse que l'or et l'argent. Ses mains nous ont créés, elles nous ont formés. Ses commandements ne sont que fidélité. Sa parole subsiste dans les cieux de génération en génération. Toutes choses lui sont soumises, et c'est par lui que tout subsiste et demeure ferme. Il a mis des bornes à tout ce qui est parfait. Ses commandements n'ont pas de limite. Sa parole nous rend plus sages que nos ennemis. Sa parole nous éloigne de tout mauvais chemin. Sa parole est douce pour notre âme. Sa parole est une lampe pour nos âmes. Elle éclaire nos sentiers. Même si les difficultés, même si les épreuves surgissent dans nos vies, restons toujours attachés à sa parole. Sa parole donne de l'intelligence aux simples. L'Éternel affermit nos pas dans sa parole, et il ne laisse pas l'iniquité dominer sur nous. Sa parole est entièrement éprouvée, sa justice est une justice éternelle, et sa parole est la vérité, et elle nous sanctifie. L'Éternel nous a rachetés à un grand prix. Aimons sa loi, car elle procure la paix, et elle nous éloigne du malheur. Notre secours vient de Dieu. Il ne sommeille pas, il ne dort pas. C'est lui qui nous garde de tout mal. Il garde notre départ et notre arrivée. Il nous donne la paix et la tranquillité. Tournons nos yeux toujours vers lui. Sans lui, personne ne peut nous protéger, et notre secours est dans le nom de l'Éternel. Il nous entoure de sa grâce, il nous entoure de son amour pour l'éternité. Il répand ses bienfaits sur nous. Laissons-le bâtir la maison que nous sommes, car si nous sommes bâtis par quelqu'un d'autre, alors nous serons ébranlés. Si l'Éternel gardait le souvenir de nos iniquités, personne ne pourrait subsister devant lui. Le pardon se trouve auprès de lui, afin qu'on le craigne. La miséricorde et la rédemption se trouvent auprès de lui. Mettons notre espoir en lui, dès maintenant et à jamais. Il nous revêt de justice. Il nous fait asseoir avec lui sur son trône. Il bénit notre nourriture. Il nous revêt de salut. Et il revêt de honte nos ennemis. Bénissons l'Éternel et que l'Éternel nous bénisse. Tout ce qu'il veut, il le fait. Son nom subsiste à toujours. Sa mémoire dure de génération en génération. Louons le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, car sa miséricorde dure éternellement. Il nous délivre de nos ennemis à main forte et à bras étendus. Il donne de la nourriture à toute chair. Il nous sonde et il nous connaît. Il sait quand on s'assoit ou quand on se lève, quand on marche ou quand on se couche. Il pénètre de loin nos pensées. Il nous entoure par derrière et par devant, et il met sa main sur nous. Les ténèbres ne sont pas obscures pour lui. La nuit brille comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. C'est lui qui a formé nos reins, qui nous a tissés dans le sein de nos mères. Louons-le, car il a fait de nous des créatures si merveilleuses. Lorsque nous étions une masse informe, ses yeux nous voyaient déjà. Tous les jours qui nous étaient destinés étaient déjà inscrits dans son livre, alors même que ces jours n'existaient pas encore. Notre Dieu est majestueux. Il nous sonde, il nous connaît, il connaît nos cœurs, il nous éprouve et il connaît nos pensées. Si nous sommes sur une mauvaise voie, c'est lui qui nous ramène dans une voie droite. Peuple de Dieu, veillons sur la porte de nos lèvres. N'entraînons pas nos cœurs à des choses mauvaises, à des actions coupables. Lorsque notre âme se trouve dans la prison de la méchanceté, dans la prison du mensonge, de l'orgueil, c'est l'Éternel seul qui peut nous en délivrer. C'est lui seul qui nous a fait connaître le chemin dans lequel nous devons marcher. Il nous enseigne à faire sa volonté. C'est son esprit qui nous conduit, qui nous dirige sur la voie droite. C'est lui qui fait périr tous les oppresseurs de nos âmes. Bénissons le vrai Dieu. C'est lui qui est notre rocher, notre bienfaiteur, notre libérateur, notre pourvoyeur, notre bouclier, notre refuge. Exaltons notre Dieu et notre roi. Bénissons et célébrons chaque jour son grand nom. Il est grand et très digne de louange. Sa grandeur est insondable et sa puissance majestueuse. Il est redoutable. Proclamons sa bonté. Célébrons sa justice. Son règne n'est que splendeur et sa gloire est éternelle. Son règne est un règne de tous les siècles, et sa domination subsiste d'âge en âge. Il soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés par le chagrin, par le désespoir, par les soucis. Notre Dieu est juste dans toutes ses voies.
et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel nous aime et il est amour. Il fait droit aux opprimés. Il donne du pain vivant aux affamés. Il protège les étrangers. Il renverse la voie des méchants. Qu'il est beau de célébrer notre Dieu et qu'il est doux de le louer. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé, brisé par le rejet, brisé par l'abandon, brisé par l'humiliation, par l'adultère. Et il pense nos blessures. Il pense les blessures de nos âmes. Son intelligence et sa sagesse n'ont pas de limite. Chantons pour l'Éternel avec action de grâce. C'est lui qui rend la paix à notre territoire. Il nous rassasie du meilleur froment. Par sa parole, il nous envoie ses ordres. Il glorifie le malheureux en le sauvant des ténèbres. Qui sont les malheureux? Ceux qui n'ont pas l'Éternel comme Dieu. Poussons des cris de joie, chantons et dansons pour notre Dieu. Que les louanges de notre Dieu soient toujours dans nos bouches, et que son glaive à double tranchant soit toujours dans nos mains, et que tout ce qui respire loue l'Éternel, le Dieu vivant, unique et véritable. Au roi des siècles, au Dieu immortel, invisible et seul sage, soit honneur et gloire au siècle des siècles. Amen.